Nini takhuk bukhuk jephuru bipodo kwlai tongo, aphuru bo nono ringya phano nwng bono thangwi chubai di. Nini takhuk bukhuk jephuru tongthogo tongo, bo aphuru ringya khe nwng bini nogo ta thang di. Je borok nono borom rwya, suja kok nwngbo bono borom ta rw di. Jeswk kolok kotor phano wngwi tong thung. Buphangni nokphang salbrum buphang yaphango twi rw-o. Phiya buphangni bwthai bo jora phai khe se thaio. Abo haino nwngbo salbrum samung kaham khlai di. Salsa jora kaham phai khe nwngbo abo haino bwthai kaham manai. Nwng mwnwi khe nini logi joto mwnwinai. Phiya nwng kap khe nini logi kebo kap glak. Tamo wngwi hwnmale chwng borok munsu saichung sak kaisano kapna nango. Nini khoroksa kaham kiching jeswk phano bo chaya samung khlai kha, hai phano nwng bono pogwi ta thang di. Twi jeswk phano hamya rwmung wngwi tong thung, hor bwthana phuru samung nango. Keboni mokolni imangno hamya khlai chwng jephuru phano nijini imangno sajagwi manya. Nini life kaisa headphone hai, jeswk phano kaham khe tongdi, hai phano bulma bulsa jogro jogro wngwi thango. Sajwla bai bahamjwk kwthai tongma nukha hwnkhe bwkrajwkni mwkhang tei hamliya. Salbrum una penano wngwi tongnai. Bwsajwk bai bwchamari kwthalai tongma nukha hwnkhe bumani mwkhang mwnwijak nuknai. Abono kubui je borokni yaphao mungsa kwrwi, bini yaphao jora tongo. Abo se nini jotoni sai morok kuk, rangchak richak hai. Thangjak salni kokno uansugwi nini mungsa wngya. Jora lai thangjak abo, thingnangni kokno bo uansugwi nini mungsa wngya. A jora sok paiya kuk. Nwng uansuk di tabukni o jorano se nini thinangni bagwi kaham wngnai. Lai thangjak jorani kokno uansugwi tongkha hwnkhe, tabukni o jora kaham bo nini bagwi hamyano wngwi thangnai. Je samungno tinino khlai tong nwng, tinino khlai pai di. Abo khwna hwnkhe khwnano tongnai. O swngcharni jotoni slai bemar sitra wngkha. Bui ano tamo hwno, bui ani bagwi tamo uansukno? Sak sakno jephuru phano chikon khe ta uansuk di. Muitu narwk di, yapha tolani durpa buphang mwtai rwphuru samung nango. Khorok sakani bwrwi phang bwlaiya. Nwng bo hai tei manglak kha hwnwi nwng sak sakni bwkhano rwbaimung rwui tamo manai? Nwng sak sakno omo hai khe se uansuk di, nwng hai kaham borok bo tei manglak kha hwnwi. Nwng rangchak bo thapani hangar hwnwi nwng sak sakno methep di. Au jotono no hambai, viewers rok norok kha khaio belai no swrwngmung mankha na. Tomungno norok chajagwi tongkhe subscribe khlai rwdi tei share khlai rwdi, comment khlai rwdi, hambai.